ma olen juhtimise peale päris palju mõelnud , olen seda osa oma elust ka teinud . ja , ja kui ma proovin tuletada meelde sellist nagu õpiku või oma iseenda koolitusmapi definitsiooni , siis ma olen vist öelnud ikka sellist , et juhtimine on tulemuste , soovitud tulemuste saavutamine koos oma meeskonnaga . eks viimase aja nagu vahvamaid tõlgendusi , mis ma olen kuulnud , on ka see , et juhtimine tegelikult on nagu eelduste loomine üsna palju , kui vanasti on, vanast on keskkonna loomisest räägitud , aga siis just keskkonna ja eelduste loomine ja inimeste mittesegamine siis oli keskkonna sees töötamise töötamisel ja tulemuste saavutamisel . aga , aga selline kõige , kui nüüd inimeste juhtimisest rääkida , siis kõige lihtsam tõlgendus minu arvates on nagu inimestele tähelepanu pööramine ja see on ka üks põhjus , miks mul endal on nagu iseendas , iseenda sees olnud selliseid vastuolusid ja dilemmasid ja juhtimise ja juhtide tahtmise ning mittetahtmisega . et kui ikkagi juht oma võtmeinimestele noh , ühes kuus ütleme siis nagu väga madala lennuga tunnikene nagu aega ei , privaatset aega ei kingi ja ei pühenda , siis ei ole hea , see on , see on nagu halb ja ma arvan , et , et väga paljud juhid kannatavad selle haiguse käes , et nad pigem nagu täidavad ise mingeid ülesandeid ja ja on , on hõivatud ja nad ei ole ka iseenda kalendriga ja oma töötajatega , kolleegidega kokku leppinud neid , neid võimalikke nii-öelda mini arenguvestlusi või , või selliseid debriefinguid või , või tuulutusi või lihtsalt nagu kuulata ära . mina arvan , et tänapäeva maailmas üldse on see inimeste ärakuulamise defitsiit niivõrd suur , et, et no võib olla kodus . ja siis , kui sul on võimupositsioon , siis loomulikult nagu saad sa teisi panna ennast kuulama , eks . aga , aga enamikel inimestel , et , et nad saaksid lihtsalt ära kuulatud , seda on niivõrd vähe . ja ma arvan , et sellel on suur väärtus , nii et , et nagu inimeste juhtimises võikski öelda , et on lihtsalt inimeste kuulamine ja võib-olla siis ka suunamine ja needsamad tulemusteni , mida meeskonnaga koos tahta ära teha . selline on minu selline tänane käsitlus juhtimise olemusest .